ขอดูนกของดีลุกก่อนไม่ดีลุกชื่อกระเห็ดฟ้า Star Snatch Cliff is known for its ears. ดีลุกทำท่าเท่อะ มาแล้วมาสวัสดีเลย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนสวัสดีค่ะน้องนาเดียมาแล้วค่ะน้องนาเดียจะมารีวิวจะมาเล่นเกมชินจิงอิมแพคค่ะ Don't want to แพท add to 1.5 Auntie's เพิ่งมา troubles. ใหม่แพทจงหลีกลับมาเลย เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวขอดับไฟร้านก่อนดับไฟร้าน ดับทำไม เนื่องจากดับอ่ะเนี่ยเคยดับแล้ว Let's dance. เนี่ย มาทำเควสเลยดีกว่าไม่เสียเวลา Go, Barbara, go. วิ่งไป ไม่เสียเวลา แม่นึงบอลาวิ่งไปร้านดีลุกอยู่ The right of pondering. ขอเป็นนั่งเป็นดีลุกก่อนนั่นเนี่ยเจอร้านดีลุกแล้วมาถึงก็เจอร้านเลยโหดีลุกของเขาบ้านก่อนได้ไหม I take it back, Allie. I shouldn't be caught on your โหจะเข้าว่ามีคนไปกินเหล้าเยอะไหมไหนเนี่ยขอมีคนงานนิดเดียวเองอะไหนขอดูเหล้าดิชิ ร้านขายเบียร์ อ๋อเบียร์เป็นยังไงอะ สีเหลืองๆไง ไหนอะ ที่มีฟองอยู่นะ ไหนอะอยากกินอะขอคุยกับคนนี้หน่อยได้ไหมได้ไหมอะ What would you like? ได้ไหมอะป๊า วันนี้จะดื่มอะไรดี อันนี้คืออะไรอะอยาก ฉัน รู้ จะอยากซื้อเครื่องดื่มนะ ไหนอะ เลือกได้เลย อันนี้คืออะไรอะ ซื้อได้ไง แต่เรามีตังค์น้อยไม่ซื้อ ออกไปทำเควสดีกว่า ดีลูกกระโดดค่ะเหยียบสิลูกพี่เหยียบเปิดยังไงอะเคยดูปลาอ้าปากดีลูกขอนั่งก่อนได้ไหมอะอันนี้คืออะไรอะเหล้าเหรอ เบียร์ เจอเบียร์อีกนี่แล้วก็อันนี้ทำไมไม่มีเลยอะ กินหมดแล้ว อันนี้ที่ร้านใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมร้านนี้คืออะไรอะทำไมบ้านหลังบ้านดีลุงมี ที่นั่งกินแค่นี้ นี่ตรงนี้หนูเจออะไรอะ ไม่ได้ความเควสนะถ้าชั่วโมงช้าเนี่ย อันนั้นโอเคครับหักตรงหน้าบ้านดีลุกเลยมาทำต้องเอามาตรงนี้ก่อนโอเคเอาเลยป้าเอาอันแรก อันนี้แหละ แล้วจะได้เจอไหมอ่ะ ทาง แล้วมันจะฟ้าแก้มไหนอ่ะทางไหนอ่ะ นั่นนะ กดเลย อย่าดื้อสินั่งดี แล้วพี่จะไปเจอ ๆ ใคร นั่นแหละเดี๋ยวก็ไปเจอเดี๋ยวก็ไปรู้เองแหละ แล้วป้าเคยทำเควส ไม่ ไหม เคย เก็บไว้ให้ทำนี่แหละ พี่ป้าเคยทำอะไรบ้างอะ เก็บไว้ให้หมวยทำนี่แหละเควสเนื้อเรื่องไง แล้วป้าทำเควสอะไรหนู แกะ จะ ไป ได้ เนี่ย แล้วหนึ่งไหนอ่ะไม่ต้องขึ้นเลย I still have a อั lot น to นี้ do เมื with องอะไร it. อ่ะหนู How ชอบ about you เมือง take a นี้ rest while I go back? ดีเย่ มีเย่โคตรสวยสวย ท่าเรือไงเป็นเมือง วิว ประเทศจีน อ่านน้อย Catherine, it's us. อ่านน้
As a matter of fact, ใช่ there's แล้ว one that ล่ะ looks perfect for you มี two. งานไหนเข้ามาฉันว่าพวกเธอน่าจะเหมาะกับงานนี้ งานอะไรอ่ะ Uncle Dai is one of the foremen at Huishan Hall over in Niue Harbor. ของ He's hoping the Adventurers Guild can spare some manpower. ทางกิวนักผจญภัยจะสามารถจัดหาคนให้เขาได้บ้าง อ๋อ จงหลี What is it we have to do จะ exactly? ให้ไปทำอะไรนั้นเหรอ I believe you'll be looking for ที่ว่า workers. อยากให้ไปหาคนงานนั้น Ooh, looking หา for คนงาน people? หน่อยเยี่ยมไปเลย Awesome, เป็น we're งานที่ good พวก at เราถนัด that. อยู่แล้วล่ะ I have no reason to ใช่ doubt เล your ยความ abilities. สามารถของนักเดินทางนั้นไม่ต้องสงสัยเลย I'm sure the details can be worked out face to face. If you're willing to accept this commission, head over to the dock and talk to Uncle Dai. แล้วก็ลองไปบริเวณท่าเรือเพื่อคุยกับลุงเดนดูซี่ มาเร็วเร็ว Not yet. ลุงท่าเรือ I save this money. Or infest it. ตีลุกมาแล้วตีลุกจากฟิล์มแหมขอทานหน่อยครับงั้นเงี้ยวเงี้ยวเจอแมวด้วยดูนี่ เจอยังอ่ะไปเจอลุงไดยังอ่ะ กำลังจะไปเนี่ยค่ะสู้กับแมวก่อน ไม่โดนหรอกแมวแมวแมว แต่หนาวแมวชอบ แมวไม่กลัวน้ำกลัว แมวชอบเล่นน้ำใช่ไหมแมวชอบเล่นน้ำใช่ไหมป๊าแมวมองใหญ่ แมวมองหน้าเลยอะ ไปหาลุงนี่ลุงอยู่ไหนโน่นลุง มาที่ลุง Hey, สวัสดี Uncle Dai เรียนใช่ไหม I am indeed. Ah, now then. You must be the adventurers assigned by the ทาง guild. กิวส่งมางั้นเหรอ How could you tell? บอกด้วยเหรอ By the clothes on your back and the look on your face. Experienced adventurers at that, I'll wager. Right again. You're pretty ต้อง perceptive. นี่ตาแหลมจังเลย In this trade, you need a sharp eye for people, not just rocks. Uncle Dai can see what you're made of from a long way off. All right, my assistant should be arriving soon, so let's just wait here a moment. Whoa, that's why we're here. Now there's someone ให้หนู else เดิน taking ทา a งไป cut. ป๊าไปเอานม Well, to tell you the truth, this is a very difficult matter. Too much for adventurers alone to handle life here. So there is someone else. Do you think we're not up to the job? นี่คุณกำลังดูถูกพวกเรางั้นเหรอ It just occurred to me that you don't have all the facts. The incident in question happened in a mine, and it's a little out of the ordinary, to say the least. Mines are dangerous places, as I'm sure you're aware. As such, I've enlisted an industry expert to cover all contingencies. Last time I checked, adventurers weren't experts in ore appraisal or geological analysis. With a professional by your side, everything should run smoothly. Besides, this guy's the best in his field. No matter the rock, he'll tell you its value to the nearest mora at a glance. I'd go as far to say that there's not a soul in Teyvat that knows rocks better than him. I'd be a fool to not enlist an expert of his caliber. You're a fool if you think you found Teyvat's #1 rock expert. Oh? And why might that be? Because Teyvat's #1 rock expert happens to be a friend of ours. เพื่อนของเราต่างหากกันละอยากบอกนะว่าหมายถึง ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าคนที่มีความรู้เรื่องหินมากที่สุดนั่นก็คือเพื่อนของพวกเราต่างหากล่ะ ชม ฉันมีเรื่องจะถามเขาพอดีเลย Didn't expect that, did you? Wait แม here, วฟ้า I'll ยั go งมี fetch ฟ้า him. คุณรออยู่ที่นี่ก่อนเถิด Hanuvet's young Chưa lady ai assigned to the à? storyteller. Nhiều rồi, Let's head over. เวกบอกว่าอะไรโลกไปตรงนั้นวาร์ปไปก็ได้ ที่เกี
กียจเดินบอกมาแล้วไม่ค่ะก็เหมือนค่ะ ไปเลย อยากให้เป็นดีลุกอะดีลุกมาหน่อยเมื่อกี้เล่นกับแมวอ้าวดีลุกตรงน้ เอาเร็วไปหาจงหลีดีกว่า ำไหน จ อะ งหลีอยู่ไหน ไหนอะ ทางซ้ายเปล่าก็เดินเข้าไปในวงกลมเดินตรงไปก่อนกด V ก็ได้กด V อ๋อเดินเข้าไปหานั่นแหละซ้ายตรงไปก่อน แล้วก็ไปตรงนี้ไหนไงจงหลี ก็อยู่ในวงกลมนี่แหละเดินหาก่อน ต้องหาจงหลีใช่ไหมแล้วจงหลีหายไปไหนอะ ก็ลองเดินวนๆเจอ จงหลีหายจงหลีหาย แล้ว That's not being honest. That's just plain stupid. ตรงนี้ก็จงหลีหายอีกแล้วหาจงหลีไม่เจอ Cheap and tasty chop คนไหน suey. อะ Try something new at the One Min restaurant. ตรงไหนอะก็ยังไม่เห็นเลย Wow. ลองดูก่อน อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงไปก่อนนี่แหละน่าจะอยู่แถวต้นไม้หรือเปล่า Made another handsome sum today. อยู่บนนี้เปล่าเนี่ยอ๋อไม่ใช่ ใช่นั่นน่ะ นั่งรออยู่นะ กำลัง In our หา last ว่า tale, ที่แล้ว Rex พวกเราพูด Lapis. ถึงราชาแห่งหิน ใช่ใช่เห็นผีเป็นตัวอะไรนะ Johnny, there you นี่ are. ไงจงหลี จงลี่ Oh, จงลี่ here for a few พวกเธ tales. อนี่ I didn't know you two were มาฟัง connoisseurs. เรื่องเล่าเหมือนกันงั้นเหรอ Oh, no, no. We're ไม่ here ใช่ for ไม่ใช่ you. พวกเรามาหาคุณตั้งหากตอนนี้คุณพอจะมีเวลาไหม Ah, something เวลา I'm น่ะ rarely ก็พอ short มี of. จะมีอยู่พวกเราได้คำขอมาอันบน We need someone who Nan- understands งาน geology นี้ and ore. ต้องการคนที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับธรณีวิทยาและก็แร่ธาตุนะ ธรณีวิทยา Someone who และก็แร่ understands ธาตุนั่นเหรอ Take a look around. Is there anyone into ยัง that จะมี more คนที่เข้าใจ qualified? เรื่องพวกนี้มากกว่าคุณอีกแล้วเหรอ The requester claims to have enlisted Tibet's #1 rock expert, but Paimon doesn't believe a word of it. Nobody understands rocks better than you. เลยอยากจะพิสูจน์ให้เขาเห็นได้ว่า คุณตั้งหากล่ะที่เป็นคนที่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากที่สุดในแผ่นดิน You appear to have taken his claim quite personally on my behalf. Oh, no, no. It's just Uncle Dai doesn't know what he's talking about. Paimon just wants to enlighten him. เก็บหมาด้วย I see. เมื่อเป็นอย่างนี้ Well, then it will be my pleasure to accompany you. Really? จริงนะ But I should inform you that despite my expertise, I cannot necessarily claim to be a leading authority. We are at all times adrift in a sea of learning. New knowledge should be welcomed with open arms. Still, I imagine I will be of help to you in this endeavor. If we do encounter an expert, I look forward to broadening my own understandings. Ugh. Stop being so modest, Young Lee. Well, we got him. Let's head back to Uncle Dai. แล้วงั้นพวกเราไปกันเถอะกลับไปหาลุงไดกัน ทำไมต้องหาทำไมไปไวจัง บาย ทำไมมันไปไวจังอะฮะ บินไปบ้างว้าบ ฟิวฟิวยังไม่ได้วาร์ปเลยฟิวขี้เกียจวาร์ป make people ฟิวหมดแรงกันวาร์ปแล้วฟิวอยากเดินอะอยากพาเดินอะฟิวเมื่อกี้อะ เจอไหม As I gaze out upon the sea, prose อยาก wells ปี up น inside ไป of me. All tasks are ติดหัว หัวโขกเลยหัวโขกกับโป่ง Who's that skulking around? กำลังขึ้น ไม่ต้องขึ้นเลยลงไปแล้วก็เดินไป แกล้งป๋าทางไหนอะ ไป บ้านแล้วนะ ซ้าย เจอลุงท่านเรือแล้ว
ชมหยุดมาด้วย ลุงใด ตอนนี้ชื่อว่าอะไรคะ ลุงใด And this must be the friend you spoke อั of? นนี้ก็คือเพื่อนของพวกเธอนั้นงั้นเหรอ วันนี้ชื่อว่าอะไรนะ Hannah doesn't know who your rock expert is, สำหรับ but ฉัน he's แล้ว got คุณ nothing on คน our นี้ guy. ต่างหากล่ะที่มีความรู้เกี่ยวกับแร่ธาตุและธรณีวิทยามากที่สุดในโลกชมหลีเนี่ยพูดเกินไปแล้ว Let's not get ahead of ourselves. Uh-huh. So you say. อย่างนี้แล้วก็ Wait till my guy gets here. Then we'll see. ก็ไม่มีทางแพ้ใครเหมือนกันเลย It's no use me singing his praises. You'll have to see for ไม่ yourselves. ถูกเหมือนกันเดี๋ยวพอเขามา พวกเธอก็จะรู้เองนั่นแหละใคร Is this the place? นี่อ๋อใช่คนนี้หรือเปล่า Aha! Speak of the พ devil. อดีเลย Allow me to introduce my assistant, Kunjun. คุณจุงคุณจุง Young Kun, these are two adventurers assigned to us. And as for this จุง gentleman, จุงเอ้ยทั้งสองคนนี้คือนักผจญภัยที่เราตามหาอ้อส่วนคนนี้แล้วก็ Huh? ใครอะเขาชื่อจงหลีเป็นที่ปรึกษาของโถงแห่งการเกิดใหม่ Longsheng Funeral คุณจ Parlor's งหลีนี่ปรึก consult. ษาของโถงแห่ง Mr. การ Zhang เกิด Li. ใหม่เนาะ I've heard about you. They say you're a man of great knowledge and many talents. I had no idea I'd be meeting you in person today. I'm sure I recognize you. Have we met at the parlor? Wait, I've never been to the parlor. Uncle Di, aren't you gonna test them? ลุงได้ลุงไม่จะไม่ลองดูหน่อยเหรอ ดูว่าพวกเขาคนไหนเป็นผู้เชี่ยวชาญมากกว่ากันน่ะที่แท้จะให้มาวัดกันต่อหน้าที่นี่เลยแล้วไงเนี่ยเลือกก็เลย Huh? I wouldn't know where to start. ฉันก็ไม่รู้ว่าจะ Then เริ่ม we ต้นยั can งไง figure out a way to งั้นมา test ลอง each other. If คิด Zhang วิ Li ธี wins, จะให้พว he's กเขา the แข่งกันดู assistant. สิว่า If Zhang Li ถ้าเกิดว่า loses, ชงหลีชนะก็ให้ never เขาเป็น mind. คน Zhang ช่วย Li won't แต่ lose. ถ้าเกิด A แพ้ contest? ไม่สิแข่ง Why, กัน it would be ได้ my เลย pleasure. I admire your enthusiasm, good คนนี้ sir. ดูน่าสนใจดี I must say, you certainly have the look of an industry expert about you. It'll be interesting to see which one of us wins. Stop talking the talk and start walking the walk. I'm just saying it like I see it. Which is, incidentally, the only skill I have worth talking about. So you're an appraiser, Mr. Kunjun. Well, no. Actually, I've already forgotten what I'm in Lila Harbor for. I was standing by the side of the road one day when Uncle Dai called me over. He saw me holding a rock and asked me a few questions. He seemed incredibly excited, even followed me for a while. We arranged to meet here. จงหลีน่าจะสูงกว่านะ How could you forget เรื่องแบบ something นี้ like ก็เลือก that? กันได้ด้วยเหรอ I saw him on my way over to Liyue Harbor, poring over rocks and muttering to himself. He looked to be very familiar with them. I asked him a few questions out of curiosity. To my surprise, he knew more than me, an old mining foreman. In any case, he didn't have any pressing matters and agreed to help me. So, do you have a poor memory? Not exactly. Anyway, if it's rocks you need help with, I can most certainly lend a hand. Mr. Zhongli, what do you make of this rock? A glossy exterior with a fissure that could only have been... Ah, a keen eye. It's no ordinary... Remarkable! This rock does indeed hail from the vicinity of a volcano. I came across it in a market and snapped it straight up. The seller thought it was some leftover industrial remnant. They had no inkling of the treasure that lay within. พิเศษนะ Purity and geological rarity alone aren't enough to make a treasure. Some of the most precious crystals contain deposits of water or sand. In the moment of its formation, Such a detailed say. Everything he said is true. Most crystals are born in high-temperature environments. Heat and water... Well, if Zhang Li says so, it must be true. I've yet to encounter anyone with a judgment as shrewd as yours, Mr. Zhongli. How did you know exactly what lay within? I've seen many such stones in my time. I recognized it immediately. I hope you didn't mind me flaunt... Of course not. I feel I've met a kindred spirit here today. I hope you will accept my friendship. Uncle Dai, it would be a mistake for Mr. Zhongli not to join us. Trust me when I say that his level of expertise is... Very well. There is strength in numbers, after all. Everyone, follow me to the chasm. There are men counting on you to find them. แล้วก็แตกอยากเล่นจงหลี
บินไปเถอะไปเถอะไปครับแบบ เก๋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 โอ้ป้ามีทางบินให้ด้วยมีมีน้ำตกด้วยน้ำใสเฮ้ยเจอมอนเตอร์ไปสู้กับมอนเตอร์ก่อนไหมนะไปสู้มอนเตอร์ไปดีลูกจุ๊บปื้อไปนักเดินทางไปเลยเจ้านักเดินทางชิวๆป้าเมื่อกี้เจอมอนเตอร์ด้วยอ่ะผ่านมอนเตอร์มาไม่จะหินด้วยช่องหลีอะไรอ่ะอยากเจอช่องหลีอีกอ่ะมันไม่เห็นเราเลยให้อยู่ Whoa, เจ้าหลี this ว่า mine แล้ว is huge. This is where the incident occurred. มาทำอะไรกัน 6 days ago, I led a team around the. So 4 might. Yes. Workers in this trade are usually young men in the prime of their lives. Could it be that the 4 of them left for another mine? ป้าเล่าให้ฟังส่วนใหญ่คนที่ทำงานประเภทนี้ต่างก็เป็นคนหนุ่มที่แข็งแรงทั้งนั้นเป็นไปได้ ก็ตัว ไม่ว่า นี้ ค ไง นงานทั้งที่ ใช่ตัวนี้ไหม เหมือนกันนะป้า ใช่ตัวนี้ไหมใช่จงหลีไหม ใช่ก็มีอยู่ตัวเดียวนะหน้าตาเหมือนเพื่อนบ้านเขา There's no other lodging for miles around, and we didn't pass any other mines on the way over. เรา Huh. ไม่เคยมาที่นี่ Such a huge mine. ใช่ปะ Did you really manage to explore every corner? Underground, overground, we left no stone unturned. We tried everything short of digging further into the earth itself. How could 4 sturdy. We'll need to explore the site ourselves. Very well. I'll wait. So strange. How could the 4 of them just suddenly ตามหาเบาะ disappear? แส Did they run away from something? Let's look around first and see if we can find any clues. Just a bit. ทำไมมันไม่เห็นหนูอ่ะ หืม ทำไมมันไม่เห็นหนูด้วย ใคร มอนเตอร์ ยังไม่หมดเลย Over here! ดู What's สิ this? นี่มันอะไรกัน ดู Pile of ตล shirts ก กอง เลย เสื้อผ้ากับกางเกงใครอะของใช้ A few ประจำวัน everyday น่า items. จะเป็นของ They must belong to Uncle Dai and his ใคร men. นะ 1, หนึ่ง 2, สอง 3. สาม Huh. สี่ That seems แน่ right. เสื้อกับกางเก 10 ง shirts, ทั้งหมด 10 pairs อย่า of งละ10 trousers. ตัว These must be นี่คือ spares, เสื้อผ้า right? สำหรับเปลี่ยน Look, ละมั้ง Uncle ดูสิ Dai's clothes are เหมือนกันกั identical. บชุดที่ลุงไดใส่ The 4 of them have been gone for 6 days without a change of หายไป clothes. แล้ว6 วัน และไม่ได้เอาเสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยนไปด้วย There's also a few นอกจาก handkerchiefs นี้ and some ร soap อบๆ lying มี around. ผ้าเช็ดหน้า Oh, แล้ and ว some ก็ส tool มุด belts. แล้วก็กระเป๋าคาดเอว เป็นกระเป๋าเครื่องมือนี่ Items for washing one's face before the dawn เรา shift. ต้องไปสู้กับมอนเตอร์ไหมอ่ะ เครื่องมือสำหรับการขุด ก็ So, ไม่แน่นะ they didn't take any support. เขากำลังเล่าเรื่องอะ Correct. ต้องบางทีเขาก็จัดจะไม่ใช่ไหม Improbable. ไม่ง่ายนะ There are 4 pickaxes missing. It seems likely they left with the tools of their trade. They had time to take their tools, but not their everyday items? ไปด้วยแต่กลับไม่มี Curious. เวลาเก็บของใช้ส่วนตัวนั้นหรอไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยนะ Huh. สถาน Why การณ์แบ would บ someone set off with their กันนะที่ tools ทำให้ but leave their คนไม่ luggage นำสัมภาระ behind? ไปด้วย 1 or 2. They were forced to leave ถ้าหาก and had no time to think พวก about เขา their ไม่ส supplies. มัครใจก็คงไม่มีเวลามาคิดเรื่องนี้สัมภาระ Oh. หาจะบอกว่า It's certainly a possibility. มีความเป็นไปได้ไม่น้อย We'll need more clues before any further inference can be ต้อง made. การหาเบาะแส They didn't leave. Maybe they were made to leave. Let's make a note and let Uncle Dai know. ตัวออกไป บันทึกความเป็นไปได้พวกนี้นำไปบอกลุงใดดีกว่า ลุงใจอยู่ไหนอ่ะ แค่ดูดิหน้าเขาให้ไปไหนเนินๆยืนอยู่นะ
คือมอนเตอร์อะคุณเตอร์ใจอะ I'll leave the investigations to you. คนทุกท่านเริ่มสำรวจได้เลยนะไปเลยนะ สำรวจ สำรวจเลย กลัว กูอะไรมีอะไรเนี่ยไม่ใช่คาราคือ มอนเตอร์ให้ช่วยนี้ไหม อ้าวกุนจุง กุนจู Kunjun, what do you กำลัง have ดู there? อะไรอยู่เหรอ Oh, right on time. อ้าวพวกเธอมาแล้วเหรอ Did you find anything? เจอกัน There's a chunk of ore here. Perhaps there are clues มีแร่อยู่ก้อนห within. นึ่งฉันคิดว่าบางทีอาจจะได้เบาะแสแล้วเนี่ย Or what does it have to do with the ที่เกี่ยวอะไรกับคน disappearance? ที่หายไปงั้นเหรอ Let's find out. I'll give it a try. ลอง A moment, เดี๋ please. ยวก็รู้นะ รอเดี๋ยวนะมีแสงไหม Okay. นู่น นี่ไง4 คนนี้ไง พี่ทำอะไร อะไรแล้วเขาขัดหินเฉยๆเนี่ยดูดิเนี่ย มันไม่มีผี ต้องเห็นมันมีมอนเตอร์ อยู่ที่ไหนเดี๋ยว Looks like he's concentrating really จอ hard. กำลังทำอะไรกัน I see. นะเห็นละ เสียงมันน่า ใหญ่สี Four ตามมาเหมือนกับเด็กออกไปนอกเมือง Following เป็นไงฟังไป What's เด็ก a จะมี child doing in a อ mine? ยู่ในเมืองได้ยังไงกัน I'm not sure. ฉันก็ไม่แน่ใจแต่ได้ยิน Also, how did ถู you เสียง see anything exactly? Oh, I don't mean see in the traditional sense. I would appreciate it if what I'm about to tell you remained a secret. It's a little odd. I've never dared to tell anyone before. I can perceive the memories of ore. สามารถมองเห็นความทรงจำของแร่ได้นะ ป้าตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ คุณจุง ฮะ คุณจุง ไม่ใช่ ตัวคุณ อ๋อ นะชื่อว่าอะไร Perceive? ใช่ So there's ใช่ no การคาดเดา conjecture at work? การประเด็นแต่เป็นการมองเห็น You mean มองเห็น you อะไร could อะ put your วาง hand ไว้บน on a อย่างที่ rock ทำเมื่อกี้ and boom, it ก็ just พองั้นเหรอ happened? I've always sensed that ore contains แร่ก็ memories. มีความทรงจำ Sometimes it records events that occur in the surrounding area. ทุกสิ่งที่ All I have to do is touch one and focus my attention, and the memories come to me. สามารถมองเห็นความทรงจำเหล่านั้นได้ Amazing! So you can find out everything that ever happened ได้ there. ทุกเรื่องเลยไม่ใช่เหรอนี่ It depends on the ore. Some ores have astounding memories. Others, like iron ore and white iron ore, aren't up to much. Their memories are hazy. เคยขุดแร่เนี่ยตอนที่โซนมอนเตอร์จบเสร็จอะ ออกนะแทบจะใช้การอะไรไม่ได้เลย Core lapis and crystal memories are Stones. based on what I. This will take us north. North. อักกินยันเอาไปแต่ไปคุยกับลุงได้ต่อ ทำไมอะไม่ต้องไปคุยสองคนเลยมันเตอร์มาอยู่ใกล้แล้วหัวคุยขับใครอะทำไมมันเตอร์ใช่คนนี้ไหม มีคนมากนะ แอบอยู่หลังดูเลยเพราะว่ามันเตอร์มันเยอะมากป้า เราเลยไปคุย กลัวกลัว I'll leave the investigations to you. รบกวนท่านเกี่ยวกับสำรวจด้วยนะเอาให้เราไปทำอะไร ทางนู้น นี่ไง เมื่อกี้เจอมอนเจอนะมันน่ากลัว Excuse me, sir. คุณคือ Are you one of the workers here? ของที่นี่ใช่ไหม Yes, yes. You must be here about the disappearance. Please find them if you can. ขอร้องล่ะ I don't know what happened. The weather was gloomy that day. The foreman left with a few men. ที่ฟ้า ทำไมช่วงนี้มันสูงก หัว ว่า หน้า ใครเลย นำคนงานออกไปทำธุระ I stayed behind with the other four. ฉันกับคนอื่น After a while, I decided to take a break, just to catch my breath. ต่อระหว่างนั้นฉันก็แอบอู้งานไปแป๊บหนึ่งแค่แป๊บเดียวจริงๆนะ I ended up falling asleep in the shelter inside. พี่ When I woke up, there was no sight of them. I'd only just been speaking with them, and suddenly
they'd vanished. ในสุดพอตื่นขึ้นมาทุกคนก็หายไปไหนหมดเลยก็ไม่รู้เพิ่งจะพูดกับพวกนั้นไม่นานอะไร Maybe คง I'm จะ next. ไม่วนมาถึงตา So the men that were out working disappeared, with the only one left to tell the tale having been asleep in a shelter. แต่คนที่ Perhaps an accident occurred on site. ว่าอะไรเกิดขึ้น What a scary น่ากลัว thought. เลย An on-site บางทีอาจ accident. จะเกิดอะไร We should note that down ขึ้น too. ก็ได้บันทึกบอกแสไว้แล้วกัน We found some clues. Time to report back to Uncle Dai. ให้ใครรู้นะไปหาลูกใดก่อน จะเกี่ยวทำไมอ่ะ You're back. ทำไมต้อง How are the investigations going? โอ้โหไม่มาหรอกกลับมาแล้วเหรอตรวจสอบเป็นยังไงบ้าง We found 3 clues in the เราเจอเบาะแส vicinity. 3อย่างในบริเวณใกล้เคียง First, there are 4 missing pickaxes, yet everyday items are still in their place. แต่สิ่ง This suggests that your men didn't leave of their own accord, but were forced แสดงว่า to. มีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาออกไปโดยไม่สมัครใจและถูกคน เรา อื่นพา รู้ ไป แล้วป้าสู้ไหวไหม Forced to? หนูสู้ไม่ไหว But อ่ะ who would kidnap miners? Who indeed? อย่างที่ Second, there were 5 workers at the mine. 5 คนในเมือง One of them left the site to take respite. ออกจาก When he awoke, his colleagues had disappeared without a จาก trace. นั้นพอตื่นขึ้นมาพวกเขาก็พบว่าเพื่อนร่วมงานเขาหายไป Those who kept working, Now that you mention it, I recall Brock. Could someone have entered the site and simply. This leads me to my third point. A child? เจอไหม But there. Unlikely as it sounds, that's our conclusion. Where did they go? 4 คนตามเด็กออกไปไหนเนี่ย We believe that they followed the road north, away from the mine and toward the เหนือ ruins. ไปน่าจะออกไปนอกเมืองและมุ่งไปยัง North. โบราณสถาน Right. แล้วทั้งเหนือ I'll rally my men and head in pursuit. ฉันจะพาใครไปหาดีล่ะอยากให้ช่วย You've been ไหม invaluable to the investigation, but leave the legwork to us. Not so fast. There are only a few settlements around here with lodging for the night. In the meantime, Agreed. all right, me and my men will get going. ขอตัวก่อนนะหายไปแล้ว ไม่เห็นหายมันเดิน So, หายไปแล้ว they're gonna talk to the people over at the settlements while we keep investigating here. เดินไปเฉย ในสถานการณ์แบบนี้ก็คือพวกเราต้องทำการตรวจสอบต่อไปถูก There ต้อง aren't any. Wait. ว่าแต่พื้นที่เป็นไง Oh yeah, where's? ๆงั้นป๊าป๊าเดินทางไปเอง ไปนะไปเลยนะนู่นๆเดินไป มันเตอร์มันอยู่ใกล้นะแต่ใครอ่ะ คุณจูง ขึ้นไม่ได้นี่ลุงลื่นดูนี่ว่าใครสูงกว่ากันใครเตี้ยใครเตี้ย คุย แป๊บนึงจะฟ้า มันช้าเรื่องมันยาว Ah, apologies. Dragonfall. Dragon Floor ไม่เคยได้ยิน อันนี้คืออะไร ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ อันเนี้ย ฉันไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย เรื่องอันไหนก็ได้ อันนี้เรื่องอะไร อันไหนก็ได้เลือกไปเถอะ เรื่องอะไร ไม่เคยได้ยินมาก่อน Dragonfall is often used in forging. ใช้ในการตีเหล็กฉันก็ไม่รู้ In fact, I've been. Whoa, ถ้าใครจะอ่าน It sounded. Perhaps if I can retrieve some, I'll remember what it is I have to เดี๋ยว do. เดี๋ยวถ้าทำอย่างนี้อีกทีก็ไม่ต้องเล่นแล้วเนาะปิดดีกว่า I see. If I am able to during our endeavor, I will help you look for this stone. อย่างนี้นี่เองหากมีโอกาสระหว่างทางเดินทางในครั้งนี้ฉันเองก็ช่วยคุณหาหินนี้ด้วยเหมือนกัน มันจะมืดแล้ว Really? จริงเหรอ Oh, thank you, Mr. Zhengli. You're too kind. Think nothing of เรื่อ it. งง่าย shouldn't we ๆจะ get ได้เสีย going? ใจ Heading north from the chasm will reach ทำ Lingzhu ไมนี่หน้า Pass. ตามันน่า If this is indeed the path they chose, there will be หากพวก traces. เขาเลือกเส้นทางนี้แล้ว Let's have a look. ไปกันเถอะไป Let's go ฟู่ดีใจเจอมอนเตอร์ แล้วมันทำอะไรเราหรือยังล่ะ เมื่อกี้เห็นน่ะ
หมวกหู เจออะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ ไฟเฉย ไม่ใช่ Wait, there are เจ tracks อ here. มอนเตอร์ อ้าวนั่นมีเบาะแสอะไรด้วยเนี่ยอยู่บนพื้นตามไปดู These must have been left by the mine. Let us make our way to the. ก็ไปตีมันในครัวอะไรมาตั้ง4-5 คนไปร่อนไปเลยนะ ตรงไหนอ่ะมันมีตัวเนี้ยหนูสู้ไม่เก่ง โอ้ย ร่อนหนัก อยากไปเองเนาะ วันได้ยินเสียงหนูตึ้ง I'll protect us. Speed of light. Retribution! เมื่อกี้มันมีอีกตัวหนึงไม่ใช่หรอป้า ไม่สู้ไปตรงนี้ดีเลย ไหนอะหาโรบอทเกลียดโรบอทที่สุดเลยแกโรบอท รอยเท้า Hey, ร footprints. อยเท้า It would appear that they made their way through Lingju. If we follow their foot, งานต่อไปเอาเดินเองไหม เจอโรบอท โรบอทเหรอมันไม่ตื่นหรอกมั้งจากนี้สวัสดี นั่นนะ Think you can get away? ไม่ได้โรบอทตัวป้า don't blink. ได้นะ Let's dance. ทำไมไม่ใช่ทำไมอ่ะ Nowhere to hide. ทำไมไม่ใช้ตรงสีอ่ะ Verdict is จะตายแล้ว ตายเลย อ้าวแล้วก็ไหนตัว Oh no, the footprints end here. We should inquire with anyone nearby. If the miners came through here, they may well have seen ไอ้ them. ไอ้ของแกอ่ะทำไมกินมันจะพึ่งพาด้วยอ่ะไม่เหมือนจะใจดีอ่ะ Speed of. คนเก่งป้าไม่พูดว่าไอ้เก่งไอ้คนเก่งอ่ะไอ้ลูกเก่ง for retribution! ที่ลูกตายที่ลูกเป็นตัวบอลหนูเดี๋ยวนี้ลูกตาย Cut to the chase. ไอ้กิน Let's dance. La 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 la. โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ Time for takeoff. How rude. Verdict is ป้าเมื่อกี้หนูเห็นมันมีตัวอะไรด้วยอ่ะไปหาดูสิ Hi there. Have you seen? a miner. งานอยู่แถวนี้ไหมลองถามคนอื่นดูนะถามคนอื่นก่อน Hello. ไว้ Have you seen any miners nearby? Stop bothering. Jeez, whatever. ถามคนอื่นดีกว่าไม่ให้ความร่วมมือ I'll protect us. Speed of light. We've only just begun. มันกากพอถามนี่ ตายเลยถามยิงสบายดีบอ Hey there.
Considering miners, เหมือนคนงานแถวนี้ไหม It must have been about น่าจะประมาณ 4 or 4-5 5 days วัน ago. ก่อนมีคน There were a few men who came through here carrying baskets and picks. I guess that could have been them. อะไรประมาณนั้นคล้ายๆกับพวกเธอนี่แหละ that's ใช่แล้ว them. เขานั่นแหละ 4 or 5 days ago. 4-5 วันน่ะดูเหมือนว่าพวกเขา It จะเดิน appears that they were moving slower than. It was so strange. 4 big guys with lifeless expressions. It was like they were in some sort of trance. And This child. I caught a glimpse. And they. Yes, they followed. Let's go after ไป them. พวกเขาไปกันเถิด ไก่ก็ขอดูมันอยู่ไหนอะ วาไปเลยเนี่ยใกล้ดี อ้า เดินไปเลย หนูเคยสู้กับ อะไร กลัว กลัววันหลังก็ไม่ต้องเล่นแล้ว เต่าฟ้าเข้าไปจงดุนน่ะหนูเห็นมันมีมันตูทุกที่พลาวาไฟทำเควสอะหนูเห็นนะ More footprints. There's a person over there. แต่สรุป Help! Please save me! ไปไหนแล้วล่ะ หนู Is that one of the people we're looking for? มันอ่านว่าอะไรอะ First, ask questions later. หนูเคยสู้ Let the หนู show เคยสู้ begin. อะโอ้โหเคยชินตาย Good. ตัวเลือดตายหมดแต่ใช้สกิลมันวาดได้ Time for retribution. ไป Nowhere to hide ต้องใช้ไฟใส่ฟ้าตรงนี้ต้องใช้แต่ใช้ไฟอย่างเดียวแต่ค่ะตอนนั้นใช่ไหมหนูใช้สกิลแล้ว โอ้โหเตียงเรียบตายตัวแตกไปอีกแล้ว Wouldn't gliding be faster? เอาหน่อยเนี่ยมีต้องสองตัวป้าเอาตัวอื่นออกเนี่ยมันเยอะไปอีกแล้ว Think you can get away? Yahoo! Speed of light! Got lucky that time. ต้องใช้นักดี Burning this. Here we go. ดีนะ Time for takeoff. ป้าทำไมไม่ให้ตัวกระลาคนเลือดอ่ะ Don't blink. จะบอกอะไร Good. Those monsters were so aggressive. They must have noticed me walking through. My name is Wanyu. Huh? นี่มีคนมา You sure you're not? A miner? Yeah, we're looking for a group of 4 strong fellas carrying. ตามหาอยู่ Really? Yes. โดนจับ I set off from Nantianmen the day before yesterday, heading for Lingju. I was in a hurry. I think that's all we. I hope it's useful to you. I'd better get. ตอก According to the scholar, the miners were heading for Nantianmen. ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ ตัวนี้ชื่อลูมิน ตามที่นักวิชาการคนนั้นพูด พี่ของ คนนั้นน่าจะ พี่ เดิน ของ ทาง ตัว ไป นี้ชื่อว่าอะไร ฮะ ฮะ พี่ของ Can we ตัว be นี้ชื่อว่าอะไร absolutely sure that it was the men that we're looking for? เอเธอร์ เอเธอร์ ใช่ว่าแต่จะรู้ได้ไงว่า A child with a group of adults. Sounds pretty cool. Hey, perhaps that rock over there can tell us more. นั่นน่ะสินี่พวกคุณดูที่หินก้อนนั้นสิ Aha! Paimon nearly forgot about. It looks promising. I'll do my best. ฉันลองทำให้คนนี้ไปจับก่อน เดินมาจริง เดินมาจริง
It's the same group, all right. They followed this road. เป็นกลุ่มเดียวกันพวกเขาเดินตามเส้นทางนี้ไปแหละเดินไปไหนเนี่ย เดินตรงไป Mr. Kunjun. I suppose it isn't. It's a good thing we brought It feels like. Be that as it may, 4 fully grown men in a... Oh, you're quite right, Miss. That's not all. We have encountered many... ไอตัวบี The miners headed in the direction of... I left a mark in the vicinity just now. ตามสัญลักษณ์ที่ If Uncle... ไอเจ้าบีหมาเน่าอยู่ตรงไหนอะโอ้โหเฮ้ยป้าตรงนั้นมีที่วาร์ปนี่ไง แล้วเดี๋ยวขอตีหินนี่ก่อน ใจเย็นสิ ตีไม่ได้นี่นะเป็นเครก มันตีไม่ได้อะไม่ใช่เกวนั่นตีได้ หาวันเตอร์ Hey! Over here on the ground! เฮ้ยอยู่นี่เอง เฮ้ยทำไมต้อง There's a รอรับ basket ด้วย lying. Hey! Hello? Judging by his appearance... Should we wake him up? เราควรปลุกเขา I can still. เจ้าน้ำไม่ซาใส่บาบาลาดหน้าลาดไหมล่ะ Seems that there's a camp near... บังคับมาให้ขุดเหมือง ป๊าป๊าเมื่อกี้เจอมันเตอร์เต็มไปหมดเลย นี่เลย นี่ไงพามาพักที่นี่ครับมาที่แคมป์ How is he? เป็นไงบ้างเขาจะไม่ถึงกับตาย He won't... He's worked himself into a เจอ stupor. แล้วใช่ไหม Thankfully, he's not in serious danger. Paimon heard him talking about digging for something. It's certainly a possibility. Are เมื่อ these? กี้หนูนึกว่าแครอทหนูว่าไอ้แครอท นี่ I just witnessed the memories within these ore fragments. This person. How he came to... So he was... What if they didn't... Unless something... Ugh. Paimon's had enough... Oh, wait a moment. What is it? Something... As I mentioned, หาไม่ทัน I was so happy when Uncle Dai enlisted you to help. ฟังหรือเปล่า I would never have managed to track down these clues by myself. เมื่อกี้หนูเจอตัวอะไรด้วย ไหนอะ เมื่อกี้ These are some crystals that I bought from the market. นี่คือคริสตัล Not any old ที่ crystals, ซื้อมา mind you. จากตลาด This purity is extraordinarily rare. ว่ามันเป็นแค่ One for each of you. A memory, if you will. หายากมากเลย ให้พวกคุณคนละก้อน Beautiful. ส่วนจากแถบนี้มีเป็น Oh, and the colors change as you turn it. It's like a different crystal. But of course, take it. ต้องเกร ไอ้ งใจ ข้างบนอ่านว่าอะไรอ่ะ นั่นไหน อันข้างบนอ่ะ อันไหนเนาะสีเหลืองเนี่ยชื่อไง ชื่ออะไร อันนี้คุณ And this one is for Mr. Shangli. ชิ้นนี้สำหรับคุณจงหลี Huh? Is something wrong? Not. On the contrary, I just hadn't anticipated receiving a gift during the current circumstances. But thank you. ฉันจะเก็บใส่ I will take good care of it. I'm pleased you like them. Oh, I see more rocks over there. You sure like rocks, huh? Ores are the crystals of the earth. Get some rest and call me when you're ready to set off. I won't be far. Rest easy. I surveyed the area. There's no danger here. Oh, however, there is something I wanted to Huh? What's with the seriousness of... Traveler, does Dragonfall mean anything to you? You mean the ore that Kunjun's looking for? What's so special about... Dragonfall is an incredibly rare ore used in forging. The majority of regular crystals are formed in high-temperature environments. Dragonfall, on the other hand, is formed as a product of elemental reactions. Elemental reactions can produce material objects? Indeed, they can. However, only a minority Dragonfall, and yet they are crystal creation. Why is it then that a citizen of Liyue now wishes to strike upon ore that has long since vanished from the earth? Yeah, if he knows of its existence, surely he knows all of it's already been มี mined. อยู่ของหินชนิดนี้งั้นพวกเขาก็ต้องรู้เหมือนกันสิว่ามันถูกขุดไปจนหมดตั้งนานแล้วแต่จริงๆ Paimon doesn't get it. เข้าใจเลยสักนิด
There are those in the mining trade who retain a keen interest in ก็ Dragonfall. มีคนที่สนใจของ But for someone like Mr. Kunjum, จะตาม whose motivations for seeking it are unclear even unto himself, จุงนั้น it's practically unheard of. Ulterior. A conclusion that is presently, and don't forget, rest. We're drawing closer to our goal. When you're well rested, we should ensure. แล้วก็จบแล้วจบแล้วนี่ได้ยินโบราณเนี่ย ทำไมให้ดีลูกอ่ะ เรามาดูรูป ให้ใครอ่ะ ให้ใครดูอ่ะ เราไงว่ามันมีแร่แบบนี้ด้วยนะ Kunjun, we need to get going. No problem. I'm done here. Any result? There are many beautiful rocks here, but nothing out of the ordinary. I couldn't find any clues. พิเศษแต่ดูก็ไม่เจอเบาะแส Then again, the memories of ore can shift with the passage of time and the changing of the environment. ว่าเราพูดกันมันมีกฎเกณฑ์ไหม Difficult to say. รู้สึกเหมือนว่า I feel that ore memories tend to be from the recent past. ความทรงจำที่อยู่ในหินพวกนี้เป็นความทรงจำที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้ So there's never any ancient memories? ไม่มีความทรงจำโบราณ Rocks endure, but as eons pass, their memories are erased. Those memories that survive are rooted in powerful emotion or thought. หรือความคิดที่รุนแรงเท่านั้น That makes sense. It is as Indeed. Let's get going. ผมไปเถอะไปข้างหน้ากันต่อ สวยไหมตัวนี้ สวยที่สุด อยากถ่ายรูป อยากถ่ายรูปต้นเนี้ย เนี่ย ใช่ อยากให้เห็นหน้าดีลุกด้วย โอเค หนูเห็น เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นหน้าดีลุกต้นขอให้มันทำท่าได้ไหมอ่ะ ถ่ายอะไร ทำท่าด้วย ทำท่าเท่ๆ มาท่าเท่ๆแบบนี้แหละค่ะตัวนี้ น่าเศร้า ไม่ได้ลูกเศร้า แต่มันตาไม่เห็นทำอ่ะ ให้เราเล่นให้จบเฟซเดี๋ยวจะนอนแล้ว ได้เวลานอนแล้ว ไม่คิดว่ามันเปลี่ยนด้วยอ่ะ เสร็จเวลามาดีลูกไปอ้าว ไปแล้วรีบเร็ว ทำไมต้องรีบทำอ่ะ จะนอนแล้ว อยากเล่นไหนอ่ะอ๋อ Wow ตรงนี้ที่หนู Such an immense tree. หมดเลย and there's so many This ancient tree. ต้นไม้โบราณ Let's conduct separate investigations. I'll take that area. ให้ชงหลี All ไป right then. ขุดไหมล่ะ ให้ชงหลีปีนไปขุด Kunjun, can you ทำ see ท่าไง anything worth investigating? Well, หนู there ขุด is แล้ว this ทำ stone ท่า tablet here. Doesn't seem very interesting. ไม่งั้นฉันไปดู Huh. It's worth a try, อะไร surely. อ่ะ Let me see. เอ้าไพมอนไปไหนอ่ะ แยกกันไปหา This is น้าไพมอนไปไหน What's เนี่ย wrong? ตามหา just a bit lightheaded. มีนกด้วย Not. ไม่เจออะไรเลย Whatever. Paimon's going to investigate over there. Why don't you? If you don't try, you won't know. Oh, When has Paimon ever come up with a bad idea? Hmm? ไม่ Wait a ได้ minute. อ่านให้ฟัง All of you, ด้วย come here. ท่านทั้งหลายมาทางนี้หน่อยสิ ใครพูดเนี่ยจงหลี Huh? Xiaomi's voice came from อ่ะไป behind ข้าง the หลัง crypt. ต้นไม้ Let's รี go บไปดู see. กันเถอะเพื่อจะเจอคนงานเมื่อ Let's go ไหนอ่ะไหนอ่ะโอ้โห ไปจะได้เกิดปะ อยากเก็บคริสตัลขโมยได้ไหมอ่ะ ให้ดูลูกปากนกอ่ะ เนี่ยเอ้าหมอนเดียวต่อไม่ได้ This has been newly dug. นี่
It would appear our answer is up ahead. คำตอบน่าจะอยู่ Is ด้าน that ห a น้า voice coming from the tunnel? Compose yourselves. หวังใจเธอ I will lead us ฉั in. นนำทางเอง There is an unusual จ presence. งหลีจะนำพาไปนำพาไป ไอ้งั้นนำทาง ไปเข้าไป จุงหลีไปแล้วใช่ไหม ไปเลย โอเคอะ โอ้ มีอะไรเนี่ย จุงหลีนำทางแล้ว This is นี่ไง The missing miners are here. เราขุดอะไรอะ What are they digging for? I'm afraid that this whole tunnel is the fruit of their strenuous labor. อีกคนนึงขุดดีด That gate. Has it been there all along? อะไรอะ Digging a tunnel to this ancient seal. Had they not been discovered, they would undoubtedly persevere till the gate. ทำไมไม่ให้จุงหลีไปช่วยด้วยน้ำปลาทูอีกดูก็หาเต็มเลยอันน้ำเกาะเหรอ What do we do? We can't hurt them. ทำไมมันทำเกาะมาทำไมมันกอดอกด้วย นี่ ใครอ่ะ อ้าวต้องเปิดแล้ว โดนดูดเข้าไปแล้ว โดนดูดเข้าไปโดนดูดไปไหนเนี่ย โดนดูดไปแล้วโอ้ยสวยไหมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยอะ เราได้ยกช่องสีมาเล่นแล้วดีใจอะได้ช่องสีมาเล่นด้วยทำไมเราได้ช่องสีมาเล่นด้วยอ่ะ Excellent. ลองเล่นใช่ไหม Taking revenge for stealing me away will be all the เอา easier. ช่องสีมา So, เอาช่องสีมา the little girl is your power incarnate. But if you เอา recall, ช่องสี Asa, มา this is not how we intended for events to transpire. Waste not your words. ทำไมเราต้องโดนดูดไปด้วยอ่ะมันโหดอ่ะมันขี้โหดนะ Allow me. เป็นตี You've recovered. ทำไมเรา Focus your efforts, Morak. Think you can get away? เอา ทำไมมันเสียงปีทำไมนะทำไมมันเสียงจุ๊บไม่เกิดแล้วนะมันพลังนก Retribution. Let's play. Crumble. เดี๋ยวจงหลีกตายขอปวดเองขอ Yes. ปวด This is order. โน้โคตรเท่อะโคตรเท่อะทำไมของลุงหลีโคตรเท่กว่าตัวอื่นอีกพลังใช่ว่าโคตรเท่เลย Here we เท่ go. อะพลังของวันนี้โคตรเท่อะหนูชอบจงหลีจงหลีอะ Hey! อะไรอะ This one's not enough. You would forsake me again? พ่อแม่มันโดนดูดอะ If that is what you choose to believe, so be it. He who bears the weight of memory is destined to shoulder the burden of truth, as it ought to be. อ่านว่าอะไรเมื่อกี้ Brace yourselves. ฮะ ไม่ได้ทำได้นาน มาเต็มเลยโกรธไอ้พวกนี้แหละ Time for takeoff. Let's play. ไอ้พวกไม่ติดพี่หมู Right. จัด Yeah. พี่แม่ Take
Solidify! Detestable! Hey! Yeah! โคตรเป่าอะเหมือนชมลี่ชมลี่โคตรตลก Fisher! ชื่อชมลี่ให้มันเคยพูดว่า Think you can get away? Quake! I will have order! โอ้มาประเทศจำมาอยากได้อะ Will not absolve Stabilize! อยากได้อยากได้ชมลี่ Yahoo! อยากได้ชมลี่อยากได้ชมลี่อยากได้ชมลี่อะอยากได้ชมลี่ให้บาบาร่ามาหิวก่อนสิป๊าป๊าให้บาบาร่ามาหิวหน่อยสิ From Let's rock play. to dust! Crumble later! Stabilize! Morax! You think you can destroy me? Let's dance. Oh, huh. Oh, hi. บอสอะไรอะป๊า Yeah. Quake! เดี๋ยวชมลี่ตาย Stabilize! จะได้ทำอะไร Good. ไอ้ชมลี่ทำไมแกไม่ต่อสู้กับเขาด้วยนะไอ้ชมลี่ทำไมป๊าไม่ Fisher! Gather! ชมลี่เร็ว This is order! Time for takeoff. ไอ้ชมลี่รางวัลนี่ชมลี่ Solidify! The Infinite Who will not absolve you! Nowhere to hide. ตายแล้วให้ชงลี่มาหน่อยสิให้ชงลี่มาบ้างชงลี่อะชงลี่กันได้ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ Morax! 1,000 years after you sealed me underground, ได้ you return for the second time. ก็เป็นเจ้าอีกนั่นเหรอ You should call it by its name, Ashtaha. สตาร์กับ Fate. เอสตาร์ มัน Fate? ตัวเตี้ยจังอะ Fate? So here lies the wisdom of the gods. หรือเป็นนี้ Destroy all deemed เจ้า redundant. ไม่ต้องการใช้ Endless อำนาจ tyrants to ravage the wilderness. เอาละล่ะขี้แสนปาน No. ไม่หรอก You have เจ้า forgotten. ไปแล้วสินะ That voice. Ashtaha. เอสตาร์ Huh? Kunjun? คุณจุง คุณจุนมายังไงอะ Morax. ทำไม เจอกัน It's นาน been a ไม่ได้ while. เลย ทำไมคุณจุนมี Age สี to ข heart. าวๆคืออะไรอะ During the battle, ว่าสีขาวๆ you คือ imbued อะ us ไร with your อะ power. คุณจุนอะ เขามีพลังในการต่อสู้เมื่อคู่คุณใช้พลังทั้งหมดกับพวก Yes. เชิงแรง It was all I could ที่ manage. ฉันพอจะทำได้ก็มีอยู่เท่านี้แหละ Forgive me for concealing the truth, traveler. There were things that only became clear to me upon reaching this ต้ tree. นไม้นี่แหละ Allow me to elaborate. ฉันไม่ใช่ I am not Ashtaha the whole, แต่เป็นเพียงเศษ but a เสี้ยวเล็ fragment, ก heaven and ๆ earth, ฟ้าและดิน yin and หิน yang, และหยางสวรรค์ opposing และโลก forces. เธอจะมองฉันกับ You can consider the existence of me and the Ashtaha you see there ก็ได้ to be a reflection of such ที่ polarities. แยกมาจาก We are a schism. So there are two? No, ไม่ it can't be. ไม่ได้ That's เจ้าก็คือ impossible. When the seal loosened, your power manifested in this world as a child. เจ้าก็ได้เปลี่ยนรูป With this กลายเป็น new เด็ก identity, you were able to vent about มัน the เป็น forces เด็ก that แล้ว suppressed ค you. โกรธแค้น
ที่ถูกกักขังไว้ยังโลกมนุษย์ Would they even care? แต่แล้วพวกเขาก็ต่อต้าน That's when it occurred to you. ตัวเล็ก เด็กเนี่ยอยู่ในร่างเด็กเฉย Are you insane? If you truly are a part of เจ้า me, กาดียัง how is it you find yourself standing on the side of the betrayer? I was another power awakened with the loosening of the พ seal. ลังอีกส่วนหนึ่ง Too weak to reincarnate, but strong enough to possess a human body. กำเนิดให้เป็นรูปแบบด้วยตัวเองได้ทำให้เพียงสิงอยู่ในร่างของมนุษย์ I was barely conscious. I couldn't remember who I was. Only the past would elicit a reaction from me. My aim was clear. Find Morax and aid him in stopping you. I had sensed that something was amiss when you mentioned Dragonfall. Had your power been but a little stronger, I would have recognized you. Don't blame yourself. I have changed beyond all recognition. Only when I touched the stone tablet did I truly remember. It's been so long. ป้าเมื่อกี้หนู A จับ secret. There would be no โช harm in ลี่ it. อะ The decision is ก็ yours. ได้ จับพื้น ตัดสิน ด้ว ใจ ย You haven't เจ้านี่เหมือนเดิ changed. มไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ The Noun Ajdaha was once a friend and ally of the เพื่อนส Geo-Archon นิทและ Morax, สหายร่วมรบของ with a lifespan far exceeding that of ซึ่ง mankind. มีอายุขัยที่ยาวนาน However, กว่ามนุษย์ that which is derived of the earth อย่างไม่อาจ is no more or less than the earth ตามอ itself. นุพันธ์ของโลกนั้นก็เหมือนกับหินที่ The memories of rocks do not last จ long. ำของหิน Those memories that survive are rooted in powerful emotion. ที่แรงกล้าเท่านั้น But ที่จะ as time สามารถ passes, คงทนอยู่ได้ so these memories fade into obscurity. ก็ยิ่งเลือน Erosion is the world's greatest ซึ่งการ destroyer สึ of กก่อนนั้น memories. ก็มีชนวนที่โลกมอบให้กับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก Erosion ground Ajdaha's consciousness into oblivion. เขาค่อยๆลืม Slowly, ใบหน้า he forgot the face of his old friend, จำไม่ได้แม้กระทั่ง and his memories of defending Liyue Harbor disintegrated. ปกป้องด้วยตัวเอง Ajdaha, now incomplete, became irascible, กลับมากลายเป็น aggressive. ขี้หงุดหงิดและกล้า What would you expect? เป็นพวก It was humanity that attacked the ley lines that sustained ป้า me. จำให้ข้า ทำไม ลง เสียงมันน่ากลัว This much is จัง true, which is why you attacked the chasm, ป้า why you ป้ามัน waged ก้ม war หน้าทำ against ไมอะ Morax. เขามีพลังเขาจะปล่อยพลังเขาโกรธอยู่ถึงได้ทำสงครามครั้งใหญ่ In the beginning, in order to open up new territory and increase production, the citizens of Liyue came to the mountains to mine. Overexploitation caused the ley lines to quake, which brought untold suffering to us. Erosion made us even more savage. No matter how we struggled, we lost the ability to coexist with humanity. We lost all reason. Morax shared with us some of his power to prevent further erosion, but it was futile. Everything returns to dust. It is the natural order, an unstoppable force. And so, we, เมื่อไหร่จะได้กลับไปอยู่ใน from your will, I emerged. I am your final contract. Witness the promise between Ajdaha and Morax. You can hate me, but you cannot deny me. No! No! I am the remnants of Ajdaha's benevolence, the echo of a contract set in stone. I harbor a willingness to go further, a willingness to coexist peacefully with mankind. No, no! It is I, Ajdaha, forged of elemental crystal, bearer of the weight and memories of the earth, older than the mountains and the oceans that decide.
I will not swear allegiance to this ไม่ insect. ใช่พันธมิตรของพวก ป้าสีดำๆคืออะไรอ่ะ Morax is not an insect. ไม่ใช่แมลง A lord over insects is nothing but an insect in turn. เป็นได้เพียงแค่แมลงเท่านั้นนั่นแหละ You forgot yourself. เพราะว่าเจ้าลืม Nobody สิ่ง held ใด Morax in higher regard than you ไม่มี or ใคร I. รู้จักกับโมแร็กดีไปกว่าเจ้าอีกแล้วข้าก็ That which เช่นกัน you have สิ่งที่ forgotten, เจ้าลืม I hold here in my ถูก heart. เก็บไว้ในหัวใจ If you are the memory of the หาก earth, เจ้าคือค then วามทรงจำ I ของโลก am the ข้า memory of คือความทรงจำ coexistence. การอยู่ร่วมกับ All powers under heaven, rise and fall of land and sea. A star appears within the wild. A sun ascends as bright as สวายราวกับ jade. ที่ร้อนแรง Strange. ซึ่งความรู้สึกนั้นนี่มันอะไร What is this feeling? สิ่งเหล่านั้นที่ You are spent, เจ้าได้สูญสิ้น and ไป I will soon ตั้งนานแล้ว disappear. และจะเจือจางหายไป Before I do, ข้าก้าวหนึ่ง heed แต่ these ก่อนหน้า words. นั้นข้าจะแบ่งสิ่งเหล่านี้ให้ In the เจ้า wilderness, หิมะ snow falls on a spring day. No, that isn't true. I don't accept this as ไม่ fate. จะเป็นแบบนี้ไม่ได้ยังไงข้าไม่ยอมรับชะตากรรม Perhaps it isn't, อาจจะไม่ but ใช่ it ชะตากรรม remains แต่เป็นผล an inevitable ที่ misfortune. ไม่อาจหลีกหนีได้ More axe. The little girl เด็กผู้หญิงคนนั้น vanished. หายไปไหนแล้วชะตากรรมของการถูกกัก Are you satisfied, Ishtaha? เข้าใจแล้วยัง I had to make amends. แก้ไขสิ่งที่ตัวเอง Satisfaction had no part in it. ว่าพอใจหรือเปล่า So, เอาแหละชีวิตของ Morax, เจ้าในทุกวัน you นี้ call yourself ก็คือ Zhongli these จงหลี days. ใช่ไหม I do. ถูกต้อง Well, ไม่ได้ I'm afraid old habits die hard. To me, you're- As you please. I never did forget your gift of sight. I hardly lifted a finger. And yet, you could see. You wouldn't know the yearning of a blind dragon, searching for the sun. A pair of eyes, from Morax to Ajdah. แต่เรื่องที่หมดอะ This มอบดวงตาให้แก่แอสดา I will ข้าจะ remember ไม่มี this. วันลืมเลือนแน่นอน Your power is พลัง nearly ของคุณ spent. กำลังจะมอดไม่ดับลงแล้วสายตายังคงเฉียบแหลม Perception. Shall we get going? You and I? ออกไปเดินเล่นข้างนอกกันหน่อย Surely the pressing matter is still that of the miners trapped outside the seal. คือการช่วยเหลือคนงานเหมืองที่อยู่นอกผลึกไม่ใช่หรือไง Indeed. ถูกต้อง Hence the need to get going. To fix the damage left in your ออก wake. ไปเดินเล่นข้างนอกไงจัดการปัญหานั้น Straight down to business as always. ได้โดนใจมากไปเถอะเอ้ยเก็บหีบก่อน เก็บหีบก่อนมีหีบไม่เก็บด้วย เมาส์หายอะ อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ยอันนั้นทางออกเก็บหีบก่อน เนี่ยไม่อยากเก็บนี่ มีของตั้งเยอะมีของตั้งเยอะ ออกได้แล้ว จะไปนู่นไป ไปไหนแล้วเร็วเดี๋ยวจะไปนอนแล้ว มีเควสอีกไหม มีแต่ พรุ่งนี้ค่อยมาหา แค่แบบทีหลัง Huh? เควสชง How did we get กัน here? ใช่ไหม We need to go back and check on the miners. ต่อไปเควสละไข่ เดี๋ยวมีเป็นสร้างบ้าน เควสสร้างบ้านแล้วก็เควสอะไร เร็ว ต้องไปเควสสร้างบ้านแล้วก็ ๆ So there you are. ไดเนี่ย My men and I found your clues and followed them straight here. ผู้เห็นเบาะแสพวกคุณทิ้งเอาไว้ We found Mao in a tent at the campsite unconscious. It seems he'll be okay. นอนสนุก Huh? ค่ะ Young Kun, what? Nothing. เรื่องเล็ก Cave? What happened? They're exhausted, but not in danger. ๆใช้แรงเยอะไป Don't worry. Right. Well, So you're taking them. that's right. Can I come with you? No problem. ไปด้วยได้ไหมมีปัญหา Kunjun, Not I. Merely this body.
Once I'm gone, the You always did have a curious how swords and daggers. Aishtaha. I am no longer the Geo Archon. I can sense it. Today I am just an ordinary. Even you met such. No matter. If that day comes to อันนี้ดอกอะไร pass, อ่ะ Liyue must prepare itself to face you. ช่วงนี้ And ไป how ไหน will you fare without Rex Lapis? Even without a god above, this remains a nation of men. เดินเที่ยวเอง I was once the. All life is shaped ชีวิตทั้ง and หลาย then ground ล้วน away ดับ by สูญ the endless flow of และเสื่อม time. โทรมท่ามกลาง You สา were ย always ทาง the กา straw ลเว that's ลา unimportant. You may live forever. I do not pretend. Were it not so, You brought us that day the heart of stone. ไม่ You ใช่ chose ที่ justice, ดอกไม้เก็บ but did not forsake your The cause. movements of the. Hence, Ma, do not forget old friend, พรุ่งนี้ส ส อ หา บ ยรัก God of contracts. ฉันเนี่ยสัญญานี่เป็น I hereby honor our agreement. อ่านสิ อ่านอะไรละจุดๆๆเนี่ยจุด Thank you, ๆๆขอบ Aishtaha. คุณนะแอสดา อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ แอสดาฮา My life is at ข an อ end. งข้อ อันเนี้ย I will join the eternal And flow of yeah. time. อ่านว่าอะไร And you, Morax, You're leaving? จะไปแล้วนั่น if it is fated, Morax, ไว้พบกันอีก we will meet again. ไปแล้ว คุณจุนทำอะไรอ่ะ ไปแล้ว อันนี้ Yes. อะไรอ่ะ Don't be alarmed. He's only เขา asleep. แค่หลับไปเท่านั้น ใครอ่ะ คนที่เนี่ย Was so weird. In fact, we have yet to meet. แค่มาใส่ร่างคุณไอ้นี่เฉยคุณจุน He was. Centuries may. In our last tale, Rex Lapis was walking alone in the mountains. He heard a remote voice, unlike any other, coming from a crack in the earth. Most of the ancient geo life forms that live below Liyue are blind, having not seen the sunlight for an age. The voice was sometimes sad and song-like. Other times it was loud and thunderous. The Lord of Geo searched here and there before finally unearthing a strange stone from the bedrock. That's how Aishtaha was. I answered his wish and took him above ground. The Lord of Geo took pity on the rock spirit and carved it into a magnificent work of craftsmanship, a vivid representation of a dragon. I bestowed him with a pair of eyes to see the world and came to an agreement with him. With his fingers, he made 2 eyes. Quicker than words could tell, lightning flashed and thunder roared, and a living, breathing dragon soared นี่ into เรา the ไปพูด clouds. นี่ I agreed to let him live among the people above ground. But if the day ever came when he brought ruin to order, he would once again be sealed in the dark. The dragon accompanied the Lord of Geo, fighting campaigns alongside him in the 4 corners of the world. We have a saying to eulogize these events. The crash of a spear brought billowing dust. The mountains and waters made way at the sound. The sight of a dragon bestowed with a touch the promise of rainwater blessing the ground. พรสู่โลกจากนั้นใดผู้ที่ส่งน้องชายกับเมืองก็ได้อาสาไป มาไล่ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวก็ไปแล้ว 1,000 years ago, 1,000 ปีก่อน Aishtaha attacked the chasm. เข้าขัดขวางเขา I tried to obstruct him, จน fighting him tooth and nail, down the length and breadth of the mine. Finally, I brought him down and sealed him underground. During that battle, Dragonfall was born. สู้ครั้งใหญ่นั้นไอ้เจ้า Aishtaha could sense the stone, despite being the victor. I could not claim to be stronger than he, and in his heart, he was willing to be sealed ไม่ away. ใช่อะไร But as the erosion set อ่าน in, ว่าอะไร เกาะกด he forgot. อันนี้อ่านว่าอะไร คุณเองก็สึกกร่อนเหมือนกันนั่นเหรอ อัน พ เนี้ ลัง ย ของ ใช่ การ ไหม สึกกร่อนนั้นน่ากลัวเหลือเกิน อันเนี้ย บนแหละ อันเนี้ย ด้านล่างก็ได้
อันนี้ อันบนก็ได้ อ่านว่า อัน อะไร ล่างก็ได้ อันล่างอ่านว่าอะไร คุณก็ศึกก่อนเหมือนกันเหรอ อันเนี้ย พลังของการศึกก่อนมันน่ากลัวเหลือเกิน เอาอันนี้ Even I cannot avoid it. ฉันเองก็ไม่อาจ But there is something I understand better than most. ความจริง When the door คน opens, ทั่วไป it is time to ต้อง leave. จากไป The greater the power, the greater the personally see people abandon. But I was a god. You still Call it, I must thank you both. no worries. โอ้นานกันเนอะเรื่องจงหลีนี่ยาว อะไรหวย เด็กจงลี่เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยฮะ Oh? About เฮ้ what? ยพอได้แล้วมั้งจงลี่ Oh, yeah. Don't So, believe. he told us about Conria and the punishment of the gods. That's what Zhongli. จงลี่ I. Why? บอกไม่ได้ You can't even give us a thread of information? This is so. I understand. ฉันเข้าใจฉันต้อง But I must apologize. You mean another past grievance? It was signed before it all began. You two are friends to me. I can assure. Would you be ready to It appears you're understanding that there are many events they have been eroded by time, forgotten by the people. But you are capable. Those who come to. If you take the same road as that. จบแล้วกิน ชงลี่ขอไปเทียบกับชงลี่ได้ไหมอ่ะ ถ่ายรูปเลยแล้วก็ไปแล้ว ถ้าคุยกันได้ไหมอ่ะ ได้นี่แหละอันนี้ ขอเทียบกันหน่อยขอเทียบ จงหลี ว่า สูงกว่า ไหนอ่ะชงลี่สูงกว่า อาหารให้ ยังเห็นเฉยว่าใครจะสูงกว่า ยังเห็นใครว่าจะสูงกว่า สูงดีนะ ขอวัดก่อนได้ไหมอ่ะแป๊บนึ เดี๋ ง ยว ถ้าถ่ายรูปเสร็จขอวัดหน่อยเข้าไปที่ลบตั้งกล้องได้ด้วย โอเคค่ะมองหน้าอยู่นี้ แชร์ โอ้เดี๋ยวก่อน โอเคพรุ่งนี้ต้องลงอันนี้นะ แล้วก็ขอเทียบก่อน ใครสุด ทำหน้าเท่าทำไมเนี่ยทำหน้าดีใจหน่อยสิ นี่ตรงถึงแก้มตรงถึงแก้ม จริง แก้มดีลุกถึงแก้ม เดี๋ยวขอเอาหูฟังออกสิเดี๋ยวก่อน I still have a lot to do with the guild. How about you take a rest while I go ทำไม back? โอเค หันมาแบบนี้ เดี๋ยวก่อน สูงกว่าเยอะ ทำไมชงลี่สูงจังอะ สูง ฮะ เขาชอบสูง มันกินนมใช่ไหม มีซ่อนตัวเองไป เอ้ย ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ เด็กคลิปหน้าเป็นตอนที่ 7 ค่อยเจอกันตอนคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะคลิปนี้เหมือนคลิป You should really bring the Knights of Favonius with you next time.